2026 besini 5 tarik me salmari karak sal tini ni salo jora kisani ulo wono titi disi hapangni katal CM tai chairman EM ni smai tangnani thangai tongkha katal hapang khlanyani bagi tiyar tipra motha party ni phasingtui bubagrani naikol mungbai bubagrani tojal mungbai no tini edisi hapangni katal CM katal chairman katal EM ni smai tangnain bagi tiarang laijak lukurok bai keplai khlai rok horjak lukurok ni kha furjak khorak thamrok smai tangnani thangi tongo kwaktobar bisingtwi saimankha chairman ni smai tangnai borong bonang Bobo Ranjan Riang CEM ni smai tangnai borong bonang Runel Deborma EM ni smai tangnai borong bonang CK Jomatia borok khorok tham tini EDC ni council Bobon Khumulangni council Bobon aro thangai tini katal chairman katal EM katal CM ni smai tangnani bagi tiar onglai tonglaijak lukurok bahaino nasingjak borok bwskangni salo lukurokni bagi bwswk kaham khlaiui samung tangno abono sungmung kotor lukurokni thani।